Mi batay pou lo kréol dopi trè, trè, trè lontan, ke la koz amoin dé zannui, kan moin té anségnan, pa té intèrdi parl kréol. Linspèktèr i rant dan ma klas, li voi in mo makabi. Li rogard sa, li di, « Mésyé, sa sé pa fransé. » Bin, mi di ali, koman i di sa an fransé, piske sé in ti poison La Rényon. Mi di ali, ou vé mi donn lo non latin, donn amoin lo non fransé, ma di ali an fransé. Li di amoin, qu'est-ce que c'est que ça ? Bin, mi di, sé in ti poison, marmay la parti trapé, i apèl makabi. Non, lo kréol, sé trè inportan. É nout lang, sé nout idantité. Sé konmsa ke nou va avansé, é sé konmsa ke nou va progrésé, é sé konmsa ke nou égzis. Ah, i fo transmèt lo kréol. Dabor, nou komans par koz nout lang. Moin, na bann marmay, mé zanfan, la fé zétid, la parti an Frans, tousa. Mé shak foi ke té trap téléfone pou koz avèk moin, nou té koz an kréol. Na in mo ke mi siport pa, sé lasimilasion. Nou doi pa èt asimilé, parske avèk lasimilasion, ce sont des chaînes qu'on met dans nos mains et nos pieds, ça nous empêche d'évoluer. Alor la, sé bokou pli délika. Dabor, sèrtin mo kréol, nou pé pa traduir. Kan mi di, kan mi manz konkonm, i kronm dan ma boush, na poin mo fransé pou dir i kronm. Lé plin zèksprésyon kréol, in pié d'ki, na pa d'tradiksion fransèz, nou lé oblizé d'intèrprété. Kan i di nou pié d'kou, bin, nou pé pa traduir sa in mo, in pié de kou, le gars i konprandré rien. C'est une langue très, très spécifique, très identitaire et qui marque nout karaktèr, nout tré, nout vi. Moin lé trè optimis la-dsi. L'avenir du kréol, shemin lé antrin rouvèr pou nou. La u in épok ousa lékol fézé sirtou de lasimilasion, té anpèsh anou mèm koz nout lang a lékol. Lé grav. Parske kan le métrès lékol té di o ti marmay, li koz mal kan li koz kréol. La, i vé dir dan son tèt, li di, mon momon i koz mal, mon papa i koz mal, tout demoun mon kartié i koz mal. Bin, lé grav. Lé grav parske ou kré shé li in konplèks d'infériorité. Sé pou sela, moin, moin na konfians dan la zénès, dan zot. Zot i komans ékrir kréol, zot la ou i intèrviou amoin an kréol, é mi di bravo, nout lang lé antrin lèv la tèt. Larg pa marmay, avans. Kit pa nou, fé pa le bèt, ti pé alé.